আজিতো ভালে ভালে হৈ আছে। কাম কৰোঁ, মানে ধৰক এইটো এতিয়া আমাৰ চেয়াৰমেন ছাৰৰ মাটি হয়, মানে একজনে কৈছিলে, মানে কিহৰ কাৰণে আহিবলগীয়া হৈছে আমাৰ, আপোনালোক সংগঠনত? মানে মই সোধা নোসোধাকৈ ছাৰক মানে ইয়াতে বাঁহ পেলাই আছিলোঁ আৰু কিবা থকা কিবা ঘৰ বনাইছিলোঁ। Without information দি কিনে আপোনালোকে ইয়াত মাটিটো দখল কৰিব নাই, বিচাৰিছে? দখল নহয়, মানে কাম কৰিবলৈ আৰু, মানে ভাড়া চিষ্টেম ৰাখিবলৈ আৰু, এইটো আৰু। কথাটো পতা নাই তেখেতে? মানে কথা মানে একজনক পাতিছিলোঁ, মানে ছাৰৰ লগত পতা নাই আৰু। ছাৰৰ লগত পতা নাই। সেইটো কাৰণে আপোনালোক আহিছে মোৰ একজন মানে কোন, কাৰ লগত কথা পাতিছে আপুনি? এই দুইজন আছে, নামটো কি নাম আছিলে মই, আচ্ছা, নামটো পিছত ক'ম। তাৰ মাটি বুলি কৈছে না? নাই, তাৰ মাটি কোৱা নাই, মানে ছাৰৰ লগত কথা পাতি, মানে আমাক মানে ভাড়া চিষ্টেমত দিব। ভাড়া চিষ্টেমত দিব আৰু মান্থলি চিষ্টেমত আৰু। পিছত আপোনালোকৰ ছাৰ আহিছে, মানে আপোনালোকে মোক বুজাই কৈছে আৰু মানে ইয়াত কৰিব নালাগে, ছাৰে মানা কৰিছে। সেইটো কাৰণে আপোনালোকৰ মই কথা মানি মই এইটো পূৰা 2 দিনমান লাগিব। বাঁহটো ধৰক আজি আৰু কালি শেষ হ'ব, ঘৰটো এতিয়া ভাঙি দিলোঁ। আৰু ইয়াতে মানে ছাৰৰ ইয়াত নকৰোঁ আৰু, মানে ছাৰৰ পাৰ্মিশ্যন নাই আৰু। আৰু মোৰো ভুল হৈছে আৰু, মানে মাজৰ মানুহৰ কথা শুনিব নালাগিছিল মোৰ। ভুল হৈ গ'ল এইটো। কি কৰিম আৰু মই, আৰু ছাৰো ডাঙৰ মানুহ, ছাৰৰ ওচৰত যাব পৰা নাই। সেইটো কাৰণে মোৰো ছাৰৰ ওচৰত মানে ভুল হৈ গ'ল আৰু, ছাৰৰ মাটিত নোসোধা নোসোধাকৈ মই বাঁহ পেলাই দিছোঁ। সেইকাৰণে ময়ো এনে এতিয়া কি কৰিম আৰু, মাজৰ মানুহে মোক অলপ হৈ গ'ল আৰু এইটো মিষ্টেক। এনেকুৱা ভুল আৰু মই আগন্তুক দিনত নকৰোঁ আৰু। আপোনাৰ নাম কি? আমাৰ নাম মুজাহিদুল ইছলাম। ক'ৰ পৰা আহিছে? ঘৰ ডবকা। মাজৰ মানুহটোৰ নাম কওক। এইটো নামটো পাহৰিছোঁ। নাম নাজানে? পাহৰিছোঁ, পিছত লাগিলে আমি কৈ দিম আৰু। নামটো লৈ। Nelitum KSA mate Karbi Lo Charli Asong lapen itum la jasemet pen pherangke atum pen ladak nangkahumri nangkok ke lahelo, dak Dokmoka pen Den Arong adak ladak isi chek bepar beha klembomlo ladak, non itum kevang nangkok alamthe abangke ladak abangke non abangke laso alongle ahemphu labangke itum Karbi lo mate itum council along chairman pusi itum chiniponlo, lasi alangli pen chingki kepin pensi pini ladak chek abeha bepar abangke daksi stock bon mate hem kekim lapuson ta theklonglo. Amatsi nelitum KSA pen tame nangpachinilo, itum pherangke atum pen jokjai itum chingki chingvaisi pini ladak abangke vangsi ahok lam chinisi ahok lam chini-et pen arjulong-et pen abangke pini nelitum dak abang ahem tame priponlo, lapen dak kedo-an tame pini angbongsi dak abangke chetrekpon lam nangpo pusi nelitum abangke alanglitum aphan thanponlo. Si labangso beha bepar klem ke labangke nelitum kachini ateng ke mate alangli nangchethan ateng ke lake itum Doboka pensi vangpo, Doboka ahem labangke Mohijudul Islam pu lasonsi amonit amen lo. Si labangke nelitum ahin pen tame lake chedondelo, lake longle kepekji pu abangke KSA atum abangke Karbi akhei aphansi karjaplo apotsi jasemet pet longle phelang abangsi itum aphan aron re pen nangkedothipji pu abangke nelitum ahin pen ta chedondunde, laso ajoinesi nelitum ta ning kipung pensi pini vanglo, vang pen abangke dak ke pakhali aphansi nelitum abangke pini pen abangke apor abangke mane kepakhali aphansi hukum pidetlo. Lasi alanglitum hem ta chipri bomlo. Si ladak abangke dak hopta bak dolo pusi nelitum aphan arjulonglo. Lasi laso alongle along abangke pini arni an ta Karbi atum abangke chikai si midu ta longlelang lapen dak dono isto laso chek abeha bepar klemvoi pu ta ahemphu atum pen hukum ta pilongle. Lasi lahai hui pilongle apotsi nelitum ahin tame labangke alanglitum aphan cheklemvek atum aphan abangke so dak pen pinremsi nelitum alangtum aphan abangke dak pen masi arplung pinlo. Lasi non neli isi abangke puithu abangke je itum non ason lason beha bepar amen pen Karbi atum tame jasemet pet itum bangke itum aphan longle phelang abangke pekpedetsi keme pusi neli ahin pen pachinipo. Kopima pulotangte itum dang joksi longle batai si peklo pulotangte bangke itum jasemet pen Muslim akhei atum ke lake pijo pijo pen alanglitum list pu amen pen sitame dochet dochetpo, mo non aphi abangke dohup titi lasonsi theklong. Itum Diphu along sitame theklonglo, Diphu Rongnihang along akung an sitame dak Muslim atum pini arni dopik hadak, Karbi atum alongle lata list pu amen pen chetokpo, pini halatum abangke ahem kecheng abang don hem chikimpo pen chehangchet chehangchetpo, pini abangke dak ke suri suri, pharo pharo amonit si dokok ti. Lasi lason itum dak ta jasemet pet kachere me-ekji aphan abangke itum beha bepar keklem amen pen tame itum dak lang charidun nangji pusi neli ahin pen pui. Je kalili kalanglang itum kaprek ma longle haihui abang pitap nangne, lalo pulotangte itum akhei tame kopilo mo non aphi sungsedet nangji aphan abangke itum non pensi kachere me-ek do nang. Lasi nelitum ahin pen tame pini dak pherangke lapen itum song KSA asong pen vangsi dak abangke pini netum abangke alangtum aphan ke tharli philo, arphlung philo, labang itum isi Karbi atum ta ning karonglo, itum ning isivet do ajoine si pini pherangke pen chenglo itum, song do-an pen chenglok abangsi alangtum aphan dak abangke itum abangke arphlung longlo. Lasi KSA pen choningri abangke Karbi Anglong along atin do-an pen sitame, atok ano do-an sitame itum bangke aphan longle kepek abangke kheti amen pen o, beha bepar kepek amen pen o, labangke itum pipedet si akeme ma pusi neli ahin pen ke pulo. Lasi kaike tame laso apot abangke itum cherok tok nangji, batai si kepilote itum kachelong abang sungkrung asonsi mandet, pini ta dak alangtum abangke dam ingtungte pin asonsi theklong dak. Sitame itum abangke pilo ningpung ningkang chepaklangsi alangtum aphan abang pilo ingsamjin abangke padamlo. Si pini abangke itum dak angton chelang pen dak abangke damlo, non gari hum dolang la, thapbomlo, la thaplo putangte dak abangke totally si pini angbong ke khali lapo, hem ta non chipri laplo, laso tanglo putangte dak ke penap pen jongsi alangtum vanthudet dokoklo putangte labangke itum la-an sose si alangtum aphan abangke step abangke angsong an tame itum dengpon nangkokpo. Lalo.